Lukatan tambur. Wau pengadeg-pengadeg Ida Betara. Sakéwanten élingan matur ring jero mangku. Kanggiang dumun jero nggih, niki santukan galah nggih, puput dumun masa tirta niki Ida tan jagi katuran prayunan nggih. Lédang dumun mangda galah cucuk pisan. Nggih sareng sami. Tumon dong pasur kita piak ring jiwa. Nggih, masenang-senang mrarian dumun. Ngiring ngrastiti bakti. Sarwa. Melinggih sareng sami. Aja nih gitu sama aku. Rika manah rauh ring lapan, banten semeton sami durusang. Ada neladas déwék iki meparekan ring jagat Bali Dwipa, ngiring Ida Anak Agung, Anaké Agung. Ada ring sampun kadi cakra. Iki muspa sareng sami. Sané ring dauh mriki. Napi mawinan Ida Agung Dalem Pede Ulun. Dauh, dauh, apa nak? Dauh, ija dah ni dah. Anginang. Berbeda pendapat. Seorang pemimpin di daerah berbeda pendapat dengan pemimpin yang ada di, nah, masyarakat memukul di ring jagat Bali. Ini pang sing kedidian, ini Ketut, atur ayas bakti Ketut. Mang, Dori sing rupuk deh. Mang, kalau resep. Pun titiang kapaica galah matur ring sajeroning prasida titiang aturang édan mangda mamargi antar rahayu. Nah, malarapan antuk punika, nunas ugra titiang ring nyantos ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Riantukan saking riki nyujur Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Inggih punika wau linggih Ida Batara Putra. Ini ajeng Menawi Aku kang angin. Nggih. Kalih sumitran man. Nggih, becik, Guru. Nyari anu balik. Ah, ini tuh. Iya, iya. Cepat. Punika kalanturan riin Ida Betara Putra Ida Ayu Wanagiri. Terus sapunika wau Ida Betara Putra manut sané aturan titiang wau. Nggih. Sira waktu mobil pickup niki. Betara Putra sareng sami mangda ngenampekin soang-soang Ida Betara Gusti Segar taler ledang mangda nampek. Gusti Bayu mangda kasagayang ring. Rarisan sambut dumun panjenengan nika dumun. Wau nedunan joli Ida Betara alon-alon. Nggih. Tangiang dumun jero nggih, niki santukan galah nggih, puput dumun mrasa tirta niki Ida tan jagi katuran prayunan nggih. Ledang dumun mangda galahé cucek pisan. Sira sané wantah picak nika, bisa memang sayaga. Sakéwanten élingan matur ring jero mangku. Ya, jero mangku. Ya, mangku prasistane pun. Ambil prasistane. Prasista ambil jero mangku pelekatan anu. Jero pertama ampun. Prasista jero mangku itu mangku. Melantur puniki soang-soang. Bisa. Puniki pikedah pinunas dané jero saha puputang pamargi ring genah upakara. Pasti. Punika semeton belah waktu sareng sami. Matur suksma antuk ayah yang sareng sami. Naon nénten malih ngamargiang pangulap paramian. Rarisan diajeng pun pelukatané jero. Margi ampun pelukatan di belakang mobil faktual. Di belakang pelukatan tambur. Wau pangadeg-pangadeg Ida Betara sané munggah ring kendaraan. Boleh, boleh. Tegang, tegang. Tegang, tegang. Gamel, gamel, gamel. Gamel, gamel, gamel. Nah, di, di, di. Ring semeton Balok Raja, titiang nunas sampunang dumun ngisenin semeton ngranjing sané makta bakti. Kami lantaran punika dagingin beras kuning, dagingin. Kami daging katur lantaran produksi riin, sandal punika lepas dumun sareng sami. Sandal punika lepas dumun. Nggih, kudu mrika kanggo nggih. Nggih. Demikian mangkin urusan ngiring jero mangku. Bala praja utawi sané siosan semeton lanang sareng-sareng mapit culi semeton lanang punika sané madrebé agem-ageman. Cingakin dumun sareng-sareng. Mapurwa apisan puniki jero. Puniki kamargiang apisan. Pamargi mapurwa daksina. Risampun Ida Betara katuran mapurwa daksina pisan, iriki dumun majeng mangku pangucuk Ida Betara Putra sami taler. Sampunang ajar kénten rika, sampunang. Ida pindah-pindah niki, pindah dadi linggih Ida Betara riki malih jebos. Pajang taler. Mang, mang, ban dadi linggih Ida Betara riki. Nggih. Nggih, sampun malinggih. Betara. Nggih. Tangade Betara mriki, pajang dulu. Pajang ampun. Nggih. Nggih. Niki nglantur sampun mapurwa daksina. Dané jero mangku, pangucuk Ida Betara Putra. Jero mangku apa niki taler, dané jero mangku, dan mangku Ida Betara Putra sami. Mangalupa pidabdab nglinggiang Ida Betara, durusang dané jero mangku pangucuk sané uning. Sajan gumanti patut malinggih ring pangaruman. Mangalupa punika pamekas jero mangku agung. Rauh saking jaba, mundut Ida Betara, katuran mapurwa daksina dumun apisan. Mangalupa yan kobak pelawatan Ida Ratu Bagus, sesuunan titiang ring Balangan, mangda malinggih dumun Ida Betara, pangrajeg iriki ring Pura Bali Agung Dalem Tarukan, munggah mangda linggih ring pangaruman. Utawi Menawi sampun titiang nampi punikan dané jero bendésa, Ida Betara Dalem. Munggah pertama, Ida Sang Hyang Parama Sedana, sané mundut durusang. Nglantur. Ida Betara, nglantur Ida Betara Putra. Ida Betara lingsir dulu. Tempatnya sami ambil dulu. Ida Betara lingsir, durusang, durusang, ya. Ida Betara Putra. Nggih. Pengantin utama Ida Betara Putra. Nggih. Niki kemungkinan ada semua di dalam. Pecalangan ketiga dulu. Jongkok jalan. Terus, terus, jongkok, jongkok. Mundur, mundur. Mundur, mundur. San, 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 stop, stop. Terus ada yang tambuhan. Siwa krana ring dija malinggih jero mangku. Sah. Yéning wénten inggih ring penghias. Puniki pamuspayan apisan nyantos rauh ka jaba. Sané muspa. Urusan. Sané nénten makta upakara urusan malinggih ring jaba tengah. Mayun kangin. Mangkin nika, mangkin rencana nika. Sami. Istri. Menawi ta kosekan genah iriki nglinggihan bakti, kangkat nglinggihan bakti ring linggih andapana. Mangda nénten kocak ini kiring jeroan. Titiang nunas, ledang ring semeton titiang. Semeton niki.